Ya. Sebelumnya Bang Ayo Olin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Muis sama orang tua beserta rombongan bikin ngagetin ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, Bang, kalau kata orang kampung sini kalau soal maafin soal gampang. Ay, jauh-jauh ke rawa buaya, tentu jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini, kau pengen tahu, kau pengen tanya, maksud dan tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain beli kontrakan? Jelas lu. Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Hah? Nih ayah datang sama Bang Muis sudah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Muis datang kemari tujuan? Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Tanya sendiri bego. Juragan siapa? Gue. Job siapa? Gue. Ngapain gue nanya? Bang Mangki. Banyak banget nanyanya lu. Lah yang jelas. Nama aslinya. Nama aslinya Bang. Yang kawin siapa nih? Bapak. Dia kayak tegas, ribet banget lu. Ya, biarin aja anaknya. Lu ribet lu nanya-nanya mulu. Sebutin nama aslinya Bang. Oh, udah. Oh, udah. Lo neng raut yang paling cantik. Ya lu jelas. Bang, kalau kata juragan gue. Ngape? Apaan tuh guru? No, kameramen lagi main gundu no. Antara siapa? Poraut. Antara peraut. Iya. Bang, kagak salah nih. Juragan lu beli lemari, tapi rusak don kuncinya. Terus? Nih, kagak salah juragan lu. Jauh-jauh datang kemari, tapi sang peraut udah yang punya. Siapa? Gue lu mau apa? Pulang lu. Mana mau ame kebo beranak dua. Oh iya. Mantap. Baru tonjok. Lu kepedean lu. Ya ibaratnya gua ngalang-ngalang. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya poraut gak ada yang punya, kalau Bang Muis demen sampai mau ngalangin. Ngotot juragan lu. Bekeras. Di kampung dia kagak ada perawan. Cabe-cabean koring banyak. Lu pada nanya lu. Oh iya Bang Rusli. Benar. Sebutin syarat-syaratnya biar bisa duduk di pelaminan. Ay, Kenapa? kalau kata orang Jakarta, kalau lu lewat jalan Kemayoran, hati-hati jalan yang licin. Terus? Nih, daripada satu rombongan naik ke lu pilih mati atau batalin? Kagak bakal gue batalin. Ngotot lu. Bekeras. Yang mau kawin siapa? Juragan gue. Lu yang ngotot. Dibayar bego. Aduh. Kita sakit ngomong merah-merah lu, gua aja merah. Seri dan seri. Seri, satu. Gua juga tahu dibayar bego. Ceritain. Sebutin biar bisa duduk di pelaminan. Ayo terakhir kali gua bilang lagi hujan duduk gak kayak musiman. Terus? Bisa datang pada bulan Asyura. Nih, kalau menjuragan lu, lu perlu juragan gue punya jawara. Mana? Nih, lu bengong aja lagi. Kenalin nama gue Kilat. Anak kecil nggak punya pikiran. Di depan kiran nggak boleh ngomong sembarang, jangan sembarang. Kok kiran jangan geblok, urus aja bisa mamlok bauran. Malu-maluin lo. Malu-maluin lo. Iya, jangan beneran lu. Wah, kepleset. Malu-maluin lo. Malu-maluin. Udah bisa buka palang pintu. Main pukul. Tanam bang tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Kasih tahu udah, jangan lu. Bang, kelapa hijau ditusuk belati. Lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan kerja mati. Ini dia jurus pukulannya. Musik. Cukup, kalau nyontek. Bisa nyontek. Mana jago-jagoannya? Gue Bang. Ganteng juga nih. Apaan sih Luki? Gue jadi minder nih. Ya iyalah ketimbang lu serba hitam. Nah gue hitam manis nih. Manis nih. Tadi cewek ngeliat gue kabur. Itu baru kata cewek nih. Kucing ngeliat gue pingsan. Nanti muka lu serem dong. Ya iyalah gue keturunan setan. Apa bedanya Dajjal sama setan? Beda lah. Apa? Kalau setan mirip gue, kalau Dajjal mirip mak lu. Kalau orang tua dah. Ya kan orang tua lu ini bukan orang tua gue, masalah buat lu. Iya. Kan kalau sama gue lempo bohong. Sekarang gue pengen tanya dah, nama juragan lu siapa? Bang, nama juragannya siapa? Rusli. Lu bilangin apa Bang Rusli? Kagak pantas dapetin mantan gue. Oh, kagak pantas. Mantan anak pungut. Bangga lah jadi anak pungut. Bangga lah daripada kayak anak haram. Tujuan lu kemarin mau ngapain? Ngatur juragan duduk di bangku pelaminan. Pelaminan, Danis. Oh, juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Ya iya. Bangkunya ketebang. Ya ambal. Ambalnya kegulung. Ubin. Ubinnya kebongkar. Biar. Gua nyelam. Ikan. Apaan tuh Bang Cetrum? Lu istri. Lu tahu nih 1 tambah 9 berapa? Ya 10. I love you. Iya. Dis, najis, ganteng-ganteng doi laki. Nis, gue asal tahu aja, Nis. Gue di jalanan Bogor, hujan-hujanan, panas-panasan. Oh, nyari ilmu, mulung. Bang, kalau jadi mulung, bangga lah bisa mungutin sampah. Nah, sampahnya buang di mana itu? Di rumah lu. Ya, ke tempat sampah. Udah deh, ini hari gue tutup. Bang, orang hitam tembak koyok. Berantem yuk. Udah lanjut dah. Waduh, 2-0. Udah lu. Punya adik kan lu jatuh. Lo jatuh 3 kali di badan berapa lo? Kan punya adik kali. Bagaimana ini hari jago-jago lu udah pada kalah kasih masuk tuan muda buat duduk di pelaminan. Seenak ya lu. Terus, Hey, kenapa? gue sebelum jalan kalau kata emak gue, Ki, lu jangan pulang sebelum berantem. Gua keluarga jalan berkelahi. Belum dibayar, tolol. Pulang lu. Kakek pulang begitu aja. Ngotot lu. Bekeras ini. Bang! Kenapa? Lari-lari di siang hari, Terus? kembang hitam belum tentu mati. Tadi gue di pojokan, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, cuma berantem yang gue cari. Coba lu jongkok. Gak bisa, tolol. Pedean lu. Terus saya mau bagaimana ini hari? Terserah lu. Hah? Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Waduh. Parah. Nyela-nyela gue lu. Biarin aja. Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus? Makan meja rebutan. Jadi? Biar kata gue ke pintu Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. Oh, nyari ilmu. Ternak babi. Pulang lu. Bukan. Nggak pulang begitu aja. Bye lu, lu. Allah kaget loh. Pelan-pelan. Oh, nggak begitu aja. Kaget melulu. Aduh bego lu. Pelan-pelan Lu nggak ada bohongan di Bogor buat maling-maling doang. Terus bagaimana maunya? Lu belum tahu siapa gue. Lu asal tahu aja buaya cium tangan ngeliat gue. Tahu tuh buayanya. Iyalah, monyet gue suruh beli rokok. Monyetnya tolol. Biarin aja. Bapak lu tidur gue gambarin. Babe gue encing lu tolol. Lu pada merah dua-dua. Bego lu gambarin aja lu. Kita bayaran 3,5 bonyok. Ayo lagi. Lu satu kebanggaan dong. Bini gue pulang kaget gue tonjok lu. Kaget bagaimana? Dalam sehari pipi gue kemengkem. Bilang aja stop. Ini gue pengen paling ogah nih main di wilayah orang nih. Emang kenapa? Mainnya gamparan bego. Gue tahu kalau bahasa kita dia kagak ngerti. Kenapa, Kalau Bang? digamparin ketawa sini coba. Pulang lu. Tapi di Bogor alhamdulillah nih banyak artisnya nih. Mana artis? Namanya Susana. Aduh, parah. Kurang lu. Gua main ah. Udah kalau begitu gua tutup. Pelita sungguhnya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal. Ayo mukul. Lu yang pukul. Kok turun kok. Lanjutin jangan. Lanjutin lah. Bayarnya tambahin. Iya. Wah, jauh-jauh nih. Lu gitu-gitu masih saudara sama gue. Saudara apa? Ini giginya bolong sana. Nanti ngikutin aja giginya tengah bolong. Saya mukul. Jangan dimusukin. Emang bego, lu katanya gue topeng monyet. Hah? Bagus. Hah? Muka gue lu lau-lau. Emang cobek. Emang di sini. Muka lu berminyak. Bukan masalah berminyak, kecolok. Buset, lu bayar gua 400.000 berarti gua buta. Apa lu? Subro, buta masuk Indosiar. Juga buta yang ini diem aja bego. Yang paling pintu tadi gua bacok. Udah maaf. Terus ini. Terusin dong. Oh iya bener. Jangan begitu tuh. Nggak boleh begini-gini, biji lu gede tuh. Gila, kenapa? Malu-malu bego. Dua kali bilang. Parah lu. Ngeles dong. Gimana gua boleh dicium-cium aja? Lu kalau ngeliat cewek Bogor hawanya begini aja lah. Aduh. Itu manis asin. Kayak mau muntah, Pak. Oh, demi Allah asin banget sih. Itu yang asin keringet apa apa ya? Ini nggak ada payung apa ini? Nggak ada. Golok lo mau kasih. Aduh. Ya lu takut. Jangan golok gua tajam bego. Udah bang ini ngapain? Jadi. Serius ya. Nah, ini dia main golok nih. Kan asan nggak? Yang baju merah pada mundur. Mau seruduk. Hop. Jangan diinjek lompatnya gimana? Oh, oh. Hah? Ah, Gemes. Waduh. Oh beneran sih, beneran. Sini lu. Batu bego. Sakit kali. Ini batu nongol. Kayaknya ntar gua turun tangan dah. Wah. Dua orang bego udah pada jatuh. Ini Ali yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Oh jadi lu jagoannya? Iya. Kasih masuk juragan gue duduk di bangku pelaminan. Ya kagak gampang begitu aja. Oh lu jadinya bekeras. Ya jelas. Yaudah ini aku tutup. Bang duit jigo pasang dadu pukul tang tang kecerme. Nah lu jago pengen dadu kita tonton rame-rame. Gas. Wah. Gas. Wah. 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 Isya. Sungokong yang main sungokong. Ini seimbang nih, sip. Waduh. batu dah. Gimana bang? Jatuhnya di batu. Lu pas abang tuh dapetin perawan anak juragan. Eh bang, dia tahu yang namanya orang mati, abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dia penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin bang syarat keduanya bang. Bang, kalau kata juragan gue yang ngerawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranggi. Nih, juragan gue gak pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya abil kiram. Jinna jami'an li ulamati hadza fil majlisi uqadatun nikah faqablu bikarimi wa sururi birahmatika ya arhamar rahimin. Gimana bang soal silat tunjukin ngaji juga udah bang dengar, apa sekiranya tuan muda udah bisa duduk di pelaminan. Udah cukup dah bang, soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, juragan cuma pesan, mangga buka sembarang mangga, gua kuini dalap alapin. Bangga bukan terlalu bangga, calon menantu bang Rusli yang juragan gua harap harapin. Alan wasalan, buat satu rombongan. Assalamualaikum.